What's up mga kawaray, niya na adlaw magpipisyal kami ta akon umangkon hinining. Kay pulong ko nining, i-retouch man ta kahimo kay parang kaupay mag-ano, kaupay magpakuti-kuti ba. Kaupay magpa-ano-ano ha kahimo pulong ko ikaw ang pagpisyal ha akong kaysa ano. Kay malisto ini kasi hiya kinuti-kuti tak kahimo tak ulo kay biskan nga ni makatul tak ulo nga mayon mga bag-o nga tubo nga buhok. Hiya taking papagabot aklat hiya ginsusuhulan. Kay pulong ko, hala sige na nining pulong ko tas sige pulong niya sige nga tapos mamahaloyo. Asya tapos pulong ko, hala na God kay kadurutohin niya asya net oho iya gin sabon-sabonan anay, sabon-sabonan mun tapos para malimpyo ngan mawara ang mga kuan, mga kagid-kagid mga during-during sa iton. Kay kadurutohin ako umangkon hatutuo la kadurutohin niya pagsat ko, "Nining gabuta ka buhok nining." Hilot-hilota man. Kay susuhulan nala, susuhulan ko nala tiya. It malipay sa dito na siya kadaroto ni nining iya nga naging una takahimo. Malisto nga ni nak umangkon magkuti-kuti kahimo biskan dana yaw nakin mga ano di ba kay takahimo kadamon tigyawat tapos yaw nakin mga blackheads. Tas ako hiya takin papakuha akong pinampatugsok-tugsok kaya takahimo ko kadamon ng gudo-gudo. Oh my God, kadamo na. Kay pinampatusok kasi kaupay lahiya nakaka-relax tapos kaano tiya kamot kagaan liwat biskan pag ikukuhanak niya mga buhok-buhok nga makatul. Ay naglilibang kami pag warak nahimo didi balay di kami nga duha. Nagkinuti-kuti nagmimuni-muni kami hinining, "Thank you nining." Tapos asyain tas ginpangakoan ko ngayon hiya ini nakumangko pulong ko, "Nining sige na ano, suhulan ko nala ikaw pag nagtabok kay nasa diya mama waray nakpapil sige pulong ko pag nakatabok papalitan ko ikaw duha ka lurpad na papel." Tapos siya gipalitan ko tiya duha ka lurpad nga papel. Asya malipay ak sobra so happy talaga kay mayaw na umangkon nga babayi kay takon anak ano lalaki ta akon anak. Di ko man masusugo kay nga masusugo ko lang yan dinhi paghimin balay pero yung pagkuti-kuti hiya hinin mga ano klawas deret hiya kaya na umangkon la thank you nagkaanak akin ay nagkaumangkon akin babayi tapos na okay na sugo madali. Asya iniya adi kami haamon luyo ang balay didi kami kuan ni nining naghimo hini na among pisyal kasi presko ngan waray na ini kulop na ini alas 4 na kami hinini nining nagtinambay haluyo. Inin haamong didiin haamong backyard jadi kami haluyo asyet aho may mga tanom ng mga kasagingnan tapos gikukuanin na ng mga rimas kay ginadamuyan mga dahon siglet ang kahubog. Ako naman siglet pag pinamurot dana hinunoy pulong ko nunoy hala na mamutan ta mga regso kay basi waray kalata aton luyo kay kadamoy mga pipinanlo pa yung mga dahon-dahon pati didita mo ligid-ligid kadamit mga puno. Nakaka-stress kadamon dahon pero okay la kere la kada adlaw ginlilimpihan man namon kaya malimpyo. Tapos ini nga puno gimplo din namon nga ano ini nga mayabas kay naungab itiya kaya namatay sayang kadadago pa naman ito ng mga bunga sayang siya tapos kadamon dita mga tanom-tanom mga yada na nga naging punasan na ni nining nagpunas na kami ti kahuman na itiya kay ano na okay na tapos na ak magbutang hitapisyal mas ayan presko na.